Kua whakawhiwhia te ūpoko o te Kura Māori Iwi Taketake o Te Whare Wānanga o Ōtākou ki te tohu nui a te Pirimia mō tōna whakapau kaha ki te akoako tauira i roto i ngā whare wānanga. I reira a Te Karere inapō mō te whakawhiwhinga o Karen Pari Ngātai ki taua tohu mana nui. He reanga kei te whai oranga i tēnei kaiako mīharo. He mea ohorere māku, kei te wiriwiri katoa tōku tinana. Koinei a Karen Paringātai, te kaiwhakawhiwhi o te tohu matua mō ngā kaiako wānanga o Aotearoa whānui, arā te Prime Minister's Supreme Award. Ko ia te kaiako reo Māori o Te Whare Wānanga o Ōtākou, ā, i tipu ake te rūtā ki roto i a ia ki te whai i ngā mahi kaiako e hia kē ngā tau ki muri. I au e tipu ana, i Murihiku, haere ai au ki te kite i tōku kuia Pākehā ia wiki, ia wiki ko tana pātai mai, He aha tō mahi ina pakeke koe? Ko taku whakautu ki a ia, Hei kaiako. 12 tau tēnei uri o Ngāti Porou e whakaako ana i Te Whare Wānanga o Ōtākou, ā, ko tētahi o ngā take i whakawhiwhia ia ki tēnei hōnore, ko tana whakaara ake i ētahi o ngā rautaki ako, mai anō i ngā rā a ō tātou mātua tīpuna. He aho koretake hoki te katoa aku karaihe ki te whakarongo, ki te whakaaro ai me pēhea e whakatika, e whakakaha i aua pūkenga o rātou, ko te whakaaro Ka whakawetohia ngā raiti, ka akona ngā kupu me ngā rangi, me te ea o ngā haka, o ngā waiata i roto i te pouritanga. Ahakoa ngā taumata ikeike kua kakea e ia, kei te whenua tonu ana whakaaro. Ko taku moemoeā mō aku tauira, ka tukuna rātou ki te ao. Ka mōhio rātou ko wai rātou, nō hea rātou. Me tana akiaki ki ana ākonga. Whāia ki tāu i hiahia ai. Mēnā he moemoeā tōu, he moemoeā ōu rānei, whāia. He mārama te kite ko āna moemoeā kei te puawai mai. Heta Gardiner, Te Karere.